C'est toi, Georges. Et tu es en France maintenant? Oui, tu vois. Ça t'étonne. Tu feras ce que je voudrais. Et tu iras où je voudrais, tu entends? J'irai jusqu'au bout. Sois tranquille. Oui, seulement il y a une condition. Ah, laquelle? Il faudra se dire au revoir ici. Oh. Il vaut mieux qu'on ne nous voit pas ensemble en ville. Tu vas pas te trouver dans des combines pareilles. Tu vas pas te mettre dans les pattes de ces gars-là, tu sais, quand ils vous tiennent, ils vous lâchent plus. Oh mon Dieu, au point où j'en suis, ça n'a plus aucune espèce d'importance, hein. J'y vais tout de suite. Evelyne! Evelyne! Vous qui êtes son ami, il faut que vous le décidiez à partir ce soir, seul. À quoi ça servirait-il? Je peux pas t'expliquer, mon chéri, tout ça, c'est des histoires de grandes personnes, mais... Mais il faut pas qu'on sache que nous n'habitons pas toujours ici. Dis donc, c'est un mensonge. C'est quoi, je ne veux pas te perdre. Hein? Je ne ris pas, Henri. J'ai vraiment besoin de 3 000 francs d'ici demain. Ou je suis perdue. Tu l'as aimé, ce type-là, hein? Oui, je l'ai aimé. C'est le seul. Écoute, Georges, il y a une chose qu'il faut que tu saches. On n'est pas toujours maître de sa vie. Mais tout ce que je peux te dire, c'est que je ne t'ai jamais trahi. Ah si, je lui ai dit que vous travailliez la sirène. Vous avez dit ça, mais à quoi vous avez pensé? Pourquoi fallait pas, j'ai gâté. Mais non, je vous l'avais dit. On va s'occuper de lui. Non, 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 je monte, je viens, je fais ce que tu voudras. Quatre saisons, quatre promesses, pour charmer nos nuits ou nos jours, au fond des cœurs pleins de jeunesse, quatre saisons versent l'amour.